Inkonzo yamapolisa aseMpuma Kapa isungule umnxeba wokuxela ubuqhetseba obaziwa ngokuba yintlawulo yokhuseleko. Lo mnxeba otsalwayo uza kunceda uluntu ukuba luchaze izenzo zolwaphulo-mthetho kunye nokuphanga ngaphandle kokuzixela. Igqiberha ngesinye sezona zixeko zinobungozi kwihlabathi jikelele apho iziganeko zokudutyulwa kwabantu zixhaphakileyo. Kutshanje kuqatsele nomkhwa wobuqhetseba bokufuna imali yokhuseleko eluntwini. Oku kukhokelele amapolisa ukuba asungule lo mnxeba ngelinge lokuqubisana nolwaphulo-mthetho. UNjengele Vuyisile Ncatha onguKhomishinala weSithili saseNelson Mandela uzigxekile ezi zenzo zingekho semthethweni zobuqhetseba. As a Nelson Mandela Bay district to launch the hotline number for the extortion. Why? We are one of the district or the places where we are really affected by the extortion. Our people have been cases and they are the victims of this crime. And there is a vicious onslaught on our people here, especially those who are the business people. They even attempt to stop even the construction. So meaning that if we do not stop them, there will be no development here. And we cannot allow people that will even try to extort the schools, the school principals, the churches. You will remember that it is here where we also escort the ambulances. I want to believe the reason they were attacking and robbing the ambulances, they want them to pay for the protection fee. They are not doing any protection. There's no such a thing. They are not protecting anything. The only thing that they are doing, they are extorting people and extortion, and it's a very serious criminal offense. Why are we here? Why are we launching? It is simply because that our communities are very scared. They do not trust anyone. They don't even want to go to the police station to report the extortion. Hence, as a result of that, we decided to have a hotline where a person can report as an anonymous without necessarily even telling us as to who the person is. But at least they must be able. Usihlalo we-CPF eNew Brighton uXoliswa Sihlala uthi lo mnxeba woncedo uza kuba luncedo yaye ukunganikezeli ngeenkcukacha zalowo uxelayo kuza kukhuthaza uluntu luwusebenzise lo mnxeba. Le hotline izabanceda abahlali bangahlali phantsi kule nto into yokuba besoyika uyochaza emapoliseni kuba besithi amapolisa aphinda abuye azobaripota kwaba bantu. Le hotline izabanceda kulaa nto into yoba umntu uzakwazi uzifowunelela yena ehlele endlini then akwazi ukusabeleka. Usihlalo weqela iSpiritual Crimes eNew Brighton uThamsanqa Peter uthi abantu kufuneka bahlangane ukulwa nolwaphulo-mthetho. Thina singabefundisi, we are mediators between abantu